Shalom man kerina Mamre GBKP kekelengen kami bas Tuhan. Jumpa ka kita mulihi i bas kita mempersiapken bahan PA guna banci sipakeken menyongsong PA Mamre minggu enda. Kerina kita tentuna butuh persiapen. I bas persiapen e labo cukup enda saja si menjadi bekalta, tapi enda sebagai arahen si banci bereken kami guna silengkapi tole i bas kita ngikuti PA Mamre i bas inganta sekalak-sekalak. Sope enda ipeseh kami si pindo gegeh man Tuhan, ersada kita i bas pertotonta. I bas keleng atendu, Tuhan, la lupa kami ngataken bujur. Perkuah ate Bapa si melayakken kami, guna ipakeken kami kesempaten enda berharga membenahi, membekali diri kami, i bas kami ngikuti PA Mamre, khususna i bas minggu enda. Kam si mimpin kami ras ngajari kami, i bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami kam kerina Mamre, Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, erpalasken kitab Jakup pasal 3 ayat 13 seh ku bas ayat 18, kata enda ogeken kami man banta kerina. Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Harus icidahkenna e arah kegeluhenna si mehuli, alu perbahanen si mehuli si idalankenna alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurndu kam percian, perngilas, dingen dirindu saja ngenca iranakenndu, ola megah iakapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja, i je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari si pemena e me bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate i bas ia dingen erbuahken perbahanen si mehuli, la rayo-ayo ras tangkas ukur tangkas kata. Tuhu payo maka si mehuli e me buah si iperani i bas benih perdamen si isuan kalak si erngena ate nandangi perdamen. Enda me Kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas perenungenta guna siterusken i bas mengaplikasikan i bas kita ndalanken kerina kegeluhenta. Janah sebagai tema i bas kita ngikuti PA Mamreta e me kap, pentar dingen erpengangkan. Mejuah-juah ras syalom man kerina Mamre. I bas minggu enda sada bekal tole ipersingeti man banta arah Kata Dibata si jadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre. Adina sinen ras sigejapken bahkan ketika kita mengevaluasi kegeluhen si lit i bas doni enda dari penggejapenta i bas kita ngidah ras ngangkai apa yang terjadi terhadap kehidupan si lit i bas sekelewetta khususna. E me kap melala kal si jumpai kalak beluh akapna bana. Kalak hebat akapna bana. Si debanna e tempa-tempa kai pe akapna kalak lang. Adi la kin ia si ndahikensa la akapna pas dahin e. Ise pe ia la tek, selain dirina saja ngenca ia tek. Uga nge akapndu adi pejumpaken kita ras kalak si bagenda? Tentu i bas relasi e jelas je dalam tanda kutip tidak sehat. Erkiteken kai? Adi kam ngenca akapndu si bujurna, kam ngenca akapndu si beluhna, e lanai bo payo adi kita bersosialisasi hidup dengan orang lain. Nggeluh i bas doni enda labo sekalak jelma ngenca beluh ras erpengangkan. Tapi nggeluh i bas doni enda maka banci kita pentar dingen erpengangkan, labo erkiteken beluhna kita ngaturken si nasa lit bas doni enda dari pemikiran kita sendiri. Tapi kita butuh diarahkan dan memahami bagaimana sikap hidup yang benar, terlebih-lebih nggeluh ras Dibata. Baca Kuan-kuanen 1 ayat 7. Segala sesuatu kemampuan kita hidup di dunia ini bukan ditentukan oleh intelektual kita semata, tapi erkiteken bena-bena kegeluhenta selalu kita erkemalangen man Tuhan. Bagem kepeken kita ibabai arah bahan PA Mamre minggu enda, gelah kepentaren e dingen erpengangkan e, semua itu membutuhkan sebuah proses kehidupan i bas pimpinen Dibata, i bas kegeluhen si nyata i bas dirinta. E maka Mamre, kita mengikuti PA Mamre enda erpalasken Kata Dibata enda, sinen poin-poin penting si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamre enda. Poin pertama, adi sinen enda ayat 13 ras ayat 14. Teridah bukti kita pentar ras erkemalangen man Dibata e. Buktina enda pentar dingen erpengangkan e me kap icidahken arah sikap geluh. Pembuktian kalau kita berhikmat di dalam Tuhan, la terletak di dalam kata-kata yang bisa kita sampaikan, tapi terbukti arah kegeluhen si mehuli, si berarti, arah perlagu langkah, perukuren ras caranta berpikir. Biak-biak kiniteruken ukur ras kepentaren e menjadi satu hal yang terbukti dari sikap kehidupan kita, ntah pe i bas bahasa Karo ikataken arah pengkebet kegeluhenta. Bage ka pe tole ikataken i jenda perukuren adi lit denga bas kam. Lit biak-biak percian, lit biak-biak perngilas, lit biak-biak egois, enda kerina terbukti bahwa kepentarenta e perlu denga nge enda ipepinter. Sebab pentar aku, erpengangkan aku nindu, tapi biak e lit denga bas kam bagi si isuratken i bas ayat 14, berarti masih perlu kita diproses hidup kita bersama Tuhan. Pentar gia aku ninta diperngilas nge ateta katawari paksa pe man kalak si deban. Egoista sangat besar, sangat kuat menguasai hidup kita. Perngilas kita, enda tentuna perlu kita mengevaluasi diri, benahi diri dengan Tuhan. Gelahna i bas ayat 13 sampai 14 ini, terbukti i bas perlagu langkahta bahwa kita kalak pentar dingen erpengangkan. E poin pertama si ingetken arah PA Mamre enda. Poin si peduaken Mamre, sioge i bas ayat 15 ras ayat 16. Jenda teridah kal perbedaan kepentaren e. Adi kepentaren doni uga ka, adi kepentaren si rehna i bas Dibata nari uga ka ia. Ayat 15 dan ayat 16 mengajak kita memahami perbedaan yang sangat jelas. Adi kepentaren doni kai si ikatakenna i jenda e me kapen, kepentaren e lebe rehna labo bas Dibata nari, tapi doni sumber kepentaren. Enda boleh kita artikan, sibayangken, sievaluasi bas kegeluhenta. Uga akapndu adi kepentaren manusia sumbernya dari dunia ini? Ada apa dengan dunia? Melala si terjadi. Biak-biak memanusiakan manusia terkadang hilang. Tidak memiliki peri kemanusiaan banyak kita temui. Banyak orang bertopeng dalam ketulusan dan kepentaren. Melala kalak si karaten, si dedehen, si juru-jurun, saling menyalahkan. Enda kerinana bandingkan dengan Kejadian pasal 3. Tapi biak-biak si rehna kepentaren e rehna i bas doni nari, la banci lang biak doni kang enda si mengikat ia. Adi i bas ayat 15 tempa-tempa mereha siakap melaskenca, biak binatang nina. Biak setan. Tempa-tempa berat kal siakap ngatakensa. Tapi ini terbukti terjadi adi kepentaren rehna i bas doni nari. Doni enda tidak pernah mengajarkan kasih yang tulus kepada kita. Doni enda banyak mengajarkan kita tentang kehidupan dalam kehidupan kepalsuan. Kerina kepentaren doni enda la terjamin kemurnianna, tapi kepentaren doni enda hanya bisa dipakai kalau kita tetap hidup seperti dunia ini. Tapi kitab Jakup enda ngajarken kita, uga maka kepentarenta e la bas doni enda nari Mamre. Tapi kita memiliki kepentaren rehna i bas Dibata nari. I bas kita memahami kepentaren rehna i bas Dibata nari, ayat 16 jelas kal ikatakenna man banta i je bahwa labo e biakta. Ayat 16 menunjukkan uga sikap kegeluhen kalak si ndatken kepentaren i bas doni enda. Mbelin kal je teridah i bas lagu langkahna, tole kari bacandu ayat 16. Tapi kepentaren si rehna i bas Dibata nari enda banci sioge ayat 17, e me kap kepentaren enda la banci lang teridah bersih pusuh peratenta. Adi lit masalah nggit kita erdame. Adi lit si la bagi ukurta, dengan lemah lembut kita bisa menghadapi segala sesuatunya. Ras kita enda jelmana la kal megogo ning kalak, la pertewes i bas ndahiken dahin e, ras la erkira i bas nehken kekelengen ras kebujuren, ras ia dem alu perkuah ate, janah enda kerina teridah arah perbahanen si mehuli si icidahkenna. Itulah kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Jadi enda kerina adi sidalanken i bas kegeluhenta Mamre, ayat 18 menutup firman ini. Kerina kalak si nggeluh i bas perdamen, la banci lang ulih perdamen e teridah i bas lagu langkah si tep-tep wari, sebagai buktinya perdamen e lit bas ia. Ertina enda kalak si lit kepentarenna i bas Dibata nari ras erpengangkan i bas Dibata nari, la banci lang erulihken ntah pe menghasilkan hasil dari kepentaren rehna i bas Dibata nari e, guna erbahan si mehuli ras menciptakan sada perdamen i bas perlagu langkahta. Alu bage i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, kita tetap ihimbau memahami bahwa kepentaren ras erpengangkan enda kerina harus siterapken bagi si ngena ate Dibata, labo bagi si ngena ate doni enda. Untuk banci mewujudken e proses Mamre. Labo banci aku pentar ateku bagi si ngena ate Dibata ninta, tidak mau kita diproses oleh pimpinan Tuhan. Itu nggak bisa. Tapi erbahanca kita ngasup ndalanken bagi si ngena ate Dibata, beri diri upgrade kepentarenta e, gelah banci i bas kita mengupgrade kepentarenta si rehna i bas Dibata nari, teridah enggo mendarah daging hal si mehuli ras kepentaren si payo i bas Dibata nari, si pakeken ras si praktekken i bas geluhta. Jadi arah bahan PA Mamre enda, kai nge enda inti pengajaren si harus sidalinken? Inti pengajaren si harus sidalinken e me kap uga kita menunjukkan tata nilai kejujuran hidup kita. E me nggeluh i bas kebujuren, nggeluh i bas kesetiaan man Tuhan, hidup dalam kasih yang sudah Tuhan berikan bagi kita. Enda sada bukti si banci sicidahken secara real i bas kegeluhen Mamre si tep-tep wari, si banci praktekkenndu i bas keluarga, i bas gereja, masyarakat, bage pe i bas inganndu erdahin. Jadi enda me ibabai kita lako banci seh kita ku bas diskusi dalam bentuk studi kasus si banci sioge i bas bahan PA Mamre enda. Diskusina banci kari ogendu kerna kegeluhen Bapa Pentar. Jadi uga kegeluhen Bapa Pentar enda baca dalam studi kasus enda kari, janah lit penungkunenna i jenda, rikutken cerita i datas. Lit kin si idah hubungenna cara nggeluh Bapa Pentar sedekah enda ras peristiwa si ialami Bapa Pentar tertangkap janah ertana pe keri? Tentu lit kaitenna. Lit nge keseimbangan antara pendapatenta, rikutken kai hasil pendapaten e banci sipakeken guna ngelitken keperluan, bahkan aset yang kita miliki. Tentuna e kerina memiliki keseimbangan. Keseimbangan itu bisa kita jalankan kalau kita bisa memanage keuangan ras memanfaatkan apa yang terpenting menjadi satu hal si iutamaken bas kegeluhenta. Mungkin-mungkin saja adi balance enda berarti kita bisa mengelola dengan baik apa yang kita miliki. Tapi adina penghasilenta lebih sikit, tapi melala harta bendata, e perlu dipertanyakan. Seh maka hal enda banci terjadi erkiteken kai? Menghalalkan segala cara. Arah pendahin Bapa Pentar enda mungkin ia melakukan satu hal di luar kemampuan keuangenna, di luar hak dan tanggung jawabna, seh maka berurusan ras polisi ras KPK. Jadi enda tentuna lit nge kaitenna maka tangkap polisi ia. E maka kalak si meganjang ukur, kalak si beluh akapna bana, kecil akapna kalak si nterem, dia tidak pernah takut untuk melakukan sebuah ketidakjujuran. E maka kai pe lakokenna gelah banci kalak merasa hebat man bana, orang angkat tangan kepada dia, orang merasa bangga terhadap dia. Enda kegeluhen kalak si pentar akapna bana secara doni. Tapi tentuna penungkunen nomor sada enda banci denga kari itambahi Mamre, i ja lit nge kaitenna ras lang, adi la lit kaitenna erkai maka ia tangkap polisi, berarti dia tidak menjalankan kebujuren i bas dahinna, e sajalah lebe. Adi la dalankenna kebujuren, entah apa yang dilakukan oleh bapa pentar enda, seh maka enda lit kaitenna ia itangkap ras ertana pe keri isita. Nomor dua, kai si harus ilakoken Mamre gelah ia banci ras tetap jadi kalak pentar? Bereken contoh si konkret. Si harus idalanken Mamre erpalasken bahan PA-nta enda, e me kap: Mamre, nggeluhlah kam jadi kalak bujur, ras erpengangkanlah kam kerna kebujuren e. Adi enda dalinkenndu, e enggo menjadi identitas si jelas i bas kam nggeluh i bas kebujuren ras erpengangkan kam nggeluh i bas kebujuren e, tentu lit biak kesetianndu nggeluh ras Dibata, ras pe keleng ate Dibata e jadi modalndu guna nehken kekelengenndu i bas kegeluhenndu. Alu bage contoh si konkret si banci lakokenndu kai? I bas kam ndalanken pendahinndu, kebujuren e jadi sada hal yang utama. Lit pe peluang guna banci enda ndalanken ketidakbujuren, kam la tergoda ras la tertarik. Kam mensyukuri kai si lit bas kam. Mungkin ini adalah contoh konkret si tole kari banci si lengkapi i bas PA Mamre i bas minggu enda. Enda me si banci bereken kami guna banci enda jadi tare-tare bintang guna si perlengkapi i bas kita ngikuti PA Mamre GBKP i japa pe kita ringan. Tuhan Yesus memberkati ras menyemangati kita. Ersada kita i bas pertotonta. Bujur Tuhan, i bas keleng atendu si tetap ialoken kami, jadilah enda sebagai penyemangat jiwa raga kami, gelah kami jadi kalak bujur dingen erpengangkan si payo i adepenndu. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin.